Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talabiah dahulu, tidak bosan-bosannyo kito ucapkan raso puji syukur kito kapado Allah, karano Baliau sanantiasa malimpahkan rahmat dan hidayah Baliau kapado kito. Karano kito telah dapek malaksanakan aktivitas kito sahari-hari. Dengan mangucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Sataruihnyo, salawat barangkaikan salam juo tidak bosan-bosannyo kito kirimkan buat arwah junjuangan kito, yakninyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu malimpahkan rahmat dan karunia Baliau kapado Baginda Rasul kito dan kapada kaluarga Baliau, dengan mangucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Sataruihnyo kapado niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito, nan tinggi tampak jauah, nan gadang jolong basuo. Kapado bapak-bapak, ibu-ibu, limpapeh rumah nan gadang, hiasan di dalam kampuang, sumarak dalam nagari. Kok hiduik ka tampek banazar, kok mati ka tampek baniat, ka unduang-unduang ka sarugo, ka payuang panji ka Madinah. Amban puruik urang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Sataruihnyo kapado pemuda dan pemudi kami, khususnyo generasi Minang. Mari samo-samo kito bangkikkan, kito lestarikan adat istiadat kito di Minangkabau. Untuk itu, ambo mamohon dukungannyo untuk mensubscribe video ambo ko dan komen, like-nyo. Karano ambo sangat mambutuhkan dukungan mamak-mamak, sanak sudaro, ibu bapak kasadonyo, di mano pun barado. Ambo mohon dukungannyo demi malestarikan adat istiadat kito di Minangkabau. Nah, baiaklah. Untuak video ambo yang kaampek ko, ambo akan mancubo baliak dengan judul Pidato Pasambahan Makan. Untuak itu, kapado sanak sudaro, mamak-mamak kasadonyo, kok kurang tolonglah tukuak, kok senteng tolonglah bilai. Dek karano ambo mudo matah, umua nan balun satahun jaguang, darah nan balun satampuak pinang. Tarimo kasih. Mano Baliau Angku Datuak, sambah jo titah dipulangkan pado Datuak. Nan ka ambo pulangkan kapado Datuak iyolah pendek. Baa bana kapendekkannyo? Sambah manyambah kito pulangkan kapado Allah, salawat jo salam kito hadiahkan kapado Nabi. Dek buek bakeh baunie, dek aluih tak buliah tidak, walaupun ka bak mano ragamnyo dunie, salam lalu sambah tatimpo kapado sagalo nan ado di siko. Gadang indak ka diatok dibilang gala, kini ka paatok ka pambilang, nan tinggi kok kurang anjuang, nan gadang kok kurang amba, ampun jo rila pamanuhi. Bukan tu labah sambarang labah, labah basarang di ateh buluah. Bukan tu sambah sambarang sambah, sambah saujuik dengan simpuah. Sabarek baka jo piawai, karakok luruih rimbun daun. Sambah ambo sambah data, indak bainggo jo babiteh, bukan basibak jo basisia. Singkarak jo sandiang baka urang mamukek pagi hari, dari ujuang lalu ka pangka, dari pangka lalu ka tapi. Salam tajelo ka nan rapek, sambah tatabua ka tangah-tangah, kasudah-sudahan sambah, iyo kapado Datuak juo. Rundiangan nan ka disabuik kapado Datuak, dek duduak manganduang niat, kok tagak manganduang cinto. Pagi patang rintang manyabuah, siang jo malam tak kunjuang lampau. Nan taniek dek silang nan bapangka, jumlah karajo nan bapokok. Awal dikana tantang iko, akia dibaco ka pamulai. Iyo lah tagak badiri baliau si Rajo Janang, lah takanak kapiah di kapalo, lah lakek sampiang tanunan Arab, Bugih Makasar rang namokan. Jawek bajawek candonyo pinggan, lega balega sicawan piriang, saumpamo fajar tabantang. Teko gadang mamacah ruang sarupo ombak jo lautan, cangkia keti babilang tangan, heranlah mato mamandangi. Jikok dicaliak cando susunnyo, di tangah awan bagumpa, di tapi samuik balirik, nago bajowak kiri jo kanan, langkok barisi kasadonyo. Jikok di-inok dimanuangkan, dicubo kana mangana, padi siriak sarimbun tulang tumbuah di bukik panampuangan, tumbuah di lurah kadataran, dijamua putiah linduang bulan. Hari paneh jamua di bangkik, hari ujan jamua di kambang. Masiak nan bukan alang kapalang, masiak dek singa paneh patang. Lalu ditumbuak jo dikincia, ka etan ranah Bungo Tanjuang nan ka lurah Sungai Janiah. Aia datang badah ditumbuak nan sarupo si anak roda. Bunyi paliang tingkah batingkah, bunyi alu saut-sautan, bunyi tingkah talempong jauah. Padi ditumbuak indak basakan, diindang mangkok badadak, ditampia indak baatah. Bareh nan putiah alang kapalang, sasukek bareh dijarang, panuahlah kancah jo kuali. Dek pandai urang ka dapua, sakarek kayu alah cukuik, sadayuang aia alah sadang. Salo manyalo alek nan datang, ma nan litak makan dahulu, namun nasi bapantang abih. Limbak nan daripado itu, lah balarak cawan jo pinggan, pulang baliak lalu ka ujuang, dari ujuang lalu ka tapi, dari tapi lalu ka tangah, lalu ka balai pariasan. Ambo mamintak ampun di bawah karibaan mamak, walaupun di bawah karibaan guru, hadis Malayu ka namonyo. Kamumu urek baselo, baselo lalu ka patipuah, kalimaie di ateh tajang, cilodang dalam mukasah. Urang Padang pulang balayie saumpamo pulang dari rimbo. Datuak jariah lah kami paredangkan. Sakarang jawek aia tarimo rasaki, siriah nak buliah kami kudankan. Kalaluan bana lah tu kini, tantangan hidangan nan ka tangah, nan disanduak andan manyumandan, nan ditatiang bujang palakek, nan capek kaki nan ringan tangan, sahinggo capek kakinyo indak manaruang, ringan tangannyo pantang mamacah. Baa tu nyo lai kini, tantangan hidangan nan ka tangah, aia di galeh mintak diminum, nasi di piriang mintak dimakan. Kok kurang-kurang ka ditukuak, kok senteng-senteng ka dibilai, samintaro janang kami lai balega juo. Dibilai kato tantang itu, nak duo rundiang jo paparan. Ambiak aia basuahlah tangan, makan hidangan nan tajamba, nak sanang hati si pangkalan. Cuman sakian, sambah jo titah dipulangkan pado Datuak.